Ngamina 10 minutes basi, ntsina wakati mwendji. Ngamwandzo haina mndru ya enregistré ze ndrongoo mfukare zinu. Ngamina 10 minutes basi. 10 minutes. Haina mndru ya enregistré ze ndrongoo mfukare zinu harimwa 10 minutes basi, ridjo uziya. Mwisilamu yeka djibiwa na mbi za hundra mwanadamu. Si karidja djibiwa, mndru yatolwa hazini au yashandjewa, karina uparo djibiwa mbi zihundre mwanadamu. Sha na zike msomo za ho wahadja no wadjao. Zike msomo na mfano za ho wahadja no wadjao, no wakao ze plasi wadjo unikwa tsena, wadjuwe uka inu dunia, e uyendeso Mnyezi Mungu. Alhamdulillah. Watukufu, ndrongoo mfukare haina mndru na pveze ya zinote vite fait, ngizo muhimu haina mndru ya zidjuwe. Ili ndjo utowe Fatiha. Numéro 1, haina mndru na note. Eka mwanadamu hasa hafu, ngorongoziwa ze mbili ho kaburini. Ze ntsanu, le kaburi lo urongoza siri lo na mo madama wala hafu hasa harongoziwa. Deux choses, le kaburi ngalirongoza wola ya hafa. Eka mndru hasa hafu hadzihwa, e malaika wadja Munkari wa Nakiri, wadja wauzisa mndru e masuala, ye masihu yadja, Mnyezi Mungu haurongoza bo mwanadamu, mndru hasa rongoziwa, hambilwa wandru wendzao, ze famiyi zendzao, kapvatsi mndru yabaki, itso tsi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kapvatsi mndru yabaki, itso tsi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Le kaburi ngalirongozo mwanadamu ndrongoo mbili. Dje, de kasa rongozwa ni Mungu ze ndrongoo zisa. Le kaburi lo urongoza mndru, deux choses. Halafu ze cinq, lo ulirongoza siri lo na mo. Haini mwanadamu ya pveze ya note ze ndrongoo zinu vite fait. E ya mwando. De ya mwando. يقول القبر. Le kaburi lo hambia mwanadamu, حين وضع فيه, ikasa atrilwa ho kaburini hula. ويحك يا ابن آدم، ما غرك بي؟ Yo de ya mwando. Première chose. ويحك يا ابن آدم، ما غرك بي؟ لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. ألم تعلم؟ Niseme ngapvo téléphone tsaini tsungu hudja. Naam, arezat. ألم تعلم أني بيت الفتنة؟ سبحان الله. ألم تعلم أني بيت الفتنة؟ Le kaburi, ngarelambio mwanadamu ndro ila mwana. Pano shusu, ngamba, ويحك يا ابن آدم. Wamba, e kuhide bo mwanadamu, kuhide, kuhide. Yani, malheur à toi. ما غرك بي؟ Ipvanu shatsongeza wandiwaza hindri. ما غرك بي؟ Ipvanu shatsongeza wakamdjewiri, wadiwaza le kaburi. Ihurende. ألم تعلم أني بيت الفتنة؟ Ikudja djoka mi nde nyumba ya fitna dziro. Hunu ngapvo mitihani midziro. Ngandzo mndru yafanye ndjema yarendedje. Kudja zidjuwa. Ipvanu hurende. Kuhide. Le kaburi ngalambio mndru kuhide. Pvala ndapvo mndru yasa ya uzisiwe masuala ni Mungu, halafu mndru harate. Yewa, yeka mndru harate. De yarate, ngwambilwa ndrongoo mbili. Wakati yule kaburi ngalirongozo walo duniani ndrongoo ntsanu. Yewa, eka mndru asa huziswe masuala hadjibu, c'est bon. Munkari wa Nakiri wahuzisa, c'est bien. Mnyezi Mungu haurongoza, ngawe normali, hundre ukawe mndru mwema, mndru wa kheri, mbepvoni, c'est bon, c'est bon. Sha eka hundre uka hurate. Hundre uka basi, kudja djibu e masuala, kwa répondre masuala. Mnyezi Mungu haurongoza tsena hudjihundru kutsina wamba, kutsina ndrongoo wafanya ndjema. Basi eka usa urongoziwa, le kaburi lo uhwambia direct ukana, ويحك يا ابن آدم. E kuhide bo mwanadamu, kuhide. Pvanu kutsina ndrongoo wafanya zidjoka husauver hunu. Ikudja djwaka inu nyumba ya fitna dziro. Ngudjo shinda urésister le baya lo kaburini. Kuhide, kuhide. ألم تعلم أني بيت الفتنة. Basi pvanu kwadjuwa uka dagoni linu lina fitna bule. Pvwa ntrongo mangavu pvani. Kwa répondre masuala wauzisiwa man rabbuka. Man nabiyuka kwashinda. Mwenyezi Mungu ahuzisa tsena uka, e ufanyadje, kudjadjibu. He, maskini, nisihusikine, ويحك يا ابن آدم. Yole ya mwando. Ngumwambiyo, ويحك يا ابن آدم. E kuhide bo mwanadamu. ألم تعلم, e kudjadjuwa, ya ukana mi nyumba. ألم تعلم. E kudjadjuwa. ألم تعلم. E kudjadjuwa ya uka mi nyumba ya fitna. Montsi, mdru hambilwa. Numéro 2. Na mwishe numéro 2. Fundi pveza, baza minoti ngizo ntsashi, pveza rendzatru. Tsamba mina dakika ntsashi, rendzatru. Numéro 2. Numéro 2. Numéro 2. Numéro 2. Numéro 2. Le kaburi ngalambiyawo mdru tsena. Numéro 2. Dalila kaburi. Numéro 2. Ngalambawo. يا ابن آدم. Ewe mwanadamu. ألم تكن فدادا. Ya. E kudjaka udjuwa uka pvala, wo mdru wo mdzima nguwo duniani, wo mdzima nguwo kaburini. Kudjaka uzidjuwa. Ndile kalima la pvili lilo. Le kaburi ngalambiya mdru. Undawe. Pvale kwadjuwa. Uka pvale mundru waho moja, wa duniani moja wa kaburini, wa kudwisha uka, wano mndru mdzima nguwo kaburini, no mdzima nguwo duniani, pvanu si warumwa wa Mungu, ngarendesiwao. Pvanu mndru katsudjuwa, ka pvanu ngudjo kaudjuha, ipvanu kudja kaudjuwa. Uka pvala wo mndru wo mdzima nguwo kaburini, wo mdzima nguwo duniani. Pvanu we hutsoka uzungulia, pvala hutsoka uzungula wo mdzima nguwo kaburi no mdzima nguwo dunia, ya kudja kauzidjuwa. E kudja wona wakana zemvi, cheveux blancs. Kudja wona zemvi zila. Kudja djuwa ka pvala, wo mndru mdzima nguwo kaburi no mdzima nguwo duniani. Ye kudja wona mndru jeune yaremwa ni gari, na huka we naye, wapashiya gari mfanya aksida wayihafu kudjafa. Epvala kudja wona ka pvala wo mndru mdzima nguwo kaburi no mdzima nguwo duniani, ula hafu ho, we hubaki, wo mdzima nguwo kaburini. Ye kudja kawena wandzani waho mwaka pvwadzima. Na apvo ngapvo mndru udjo ka umtola fatiha, mndru wa Erdarasa yafiwa ni mdzadze wahe, ngarudjo mtola fatiha, sha ngamdjo hantsini wa Paris, maudu ridje rimtole fatiha, mndru yafiwa ni mdzadze wahe, ngarudjo mtola fatiha, tsi mndru wa Erdarasa yahafeshele, mndru wa Erdarasa yafiwa ni mdzadze wahe. Ngasina tsena mndru wa Erdarasa yafiwa ni mwana mma hahe. Ngapvo yafiwa ni mwana mma hahe. Ngapvo ulwani, ngarudjo watole fatiha maudu sha ngamlindo ndje ndrengeze formation ndro, ili ka ngamwatole fatiha nivumbuwe uka mdzadze wahe yo paro fulani, mdjini hao fulani, sha neka ngamwatole fatiha ridjuwe, ye mndru uwo mdzadze wahe yo paro ndopvi uyo, yafiwa ni mwana mma hahe yo paro ndopvi ridjuwe, ngapvo mdjo nisamihi, mdjo nidandrengeze formation ndro. Ezo, le kaburi ngalambiyo mwanadamu. E kudja djuwa ka pvala, wo mndru mdzima nguwo kaburini, wo mdzima nguwo duniani. Dje, pvo wawona mndru ulo na mvi, pvala wo mndru mdzima nguwo duniani, mdzima nguwo kaburini. Pvo wawona mndru jeune hama ndawe, yahafa, epvala wo mndru mdzima hoko tso kaburini, pvo wawona wola, wakawena ibani haho, motro, yetsi mndru koko, yetsi mndru mba, wakawena. Ekudjaona. Nyumeni pvanu juzi Miswiri, Egypte, juzi, kari, yo Egypte, juzi, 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 subhanallah. Nyumeni, wandru, mndru mme na mndru mshe. Ye mariage ifanyiwa, ye ndola ifanyiwa ihisa. Dje, ye ndola ifanyiwa ihisa, direct. Na wanga pvo suala mndru djani lileze après. Nga wandru wadingu wambe ukana, yeka mndru hafanya divorce ya shizungu, mariage ya shizungu. Ye pvala ye ndola ya kiislamu imenyeha, nga mafundi wamba imenyeha, sha mi ngambo kedja menyeha. Yewa, ngamina ze preuve ne ze dalili. Dje, ngamina ze preuve, mdja nizeleze maudu tsi leo. Yewa. Wandru wadingo uzisa, mafundi wadingo hamba imenye, mimi ngambo kedja menye. Ah, mema mkadjibili. Dje, ngamina ze preuve ndjo. Shele mba tsidja tatu ambiyani. Nga wandru wakao mathalani ngo Ufarantsa, wafanya mariage ya Shifarantsa wamenye, na ungo wona ndola ya halali. Ngapvo kwamba ibada ya kiislamu imenyeha tsena, ashirki, jamani. Indola ya kiislamu yo umenyeha ha twalaka. Yo umenyeha ha twalaka. Eka tsi twalaka, yo umenyeha mbe ndo yambwao faskhul aqd. Eka mndru enda wono kadhi ya unaibu, hamenye ndola, we mdrume harotowa twalaka. Izo ndizo ndrongo zikomenya ndola. Ye mariage ya shizungu. Ngapvo mbe ndo yambwao zawaju shar'i, ndola ya sharia, ngapvo yambwao zawaju madani, ndola ya shizungu, ya la mairie. C'est autre chose. Yewa, sha ngapvo mafundi wamba imenye, yo nde idée yahawo mafundi wamba. Sha sisi ngarono kana. Ishele. Yewa. Ngapvo mafundi wamba imenye, sha yo. Non. Si wazara wamba kaidja menya. Ze dalili ngizo hapvo, ze preuve ngizo hapvo, ndo. Uka ngapvo ndola yambwao zawaju shar'i, ndola ya sharia, yo ya kiislamu, yo ukana mazahidi, ne umbizo, ne zindrongo. Yo umenyeha ha twalaka, hau mbe ndo yambwao faskhul aqd. Ah, inu ngiyo. Ya la mairie, ila ngondo wafanyiwa ni mndru mzungu. Hau tsi mzungu. Ila tsi ndiyo iwaziwa harumwa dini sisi. Ila mariage ya mapapier hanyu. Yewa, lazima rale wandru. Ila mariage ya mapapier. Hauka kuna kaenda we mile mndru, montsi mndru islamu yeka djumbiziwa na mndru kafiri. Yewa, montsi kakiri. Yewa, uislamu yandi, ye Kur'ani yamba, ما جعل الله على المؤمنين على الكافرين سبيلا. Ye aya isa yamba direct. Mndru yende wendru. Yo ya Kur'ani. Kafiri ye kadji, ukadju ya Muislamu. Mndru kafiri, kana udjuwa loze Islamu. Yo kekiri. Kafiri ye kadju loza mndru Islamu. Mbili, kafiri ye kadju towa ushahidi, yake ntemwe ya mndru Islamu. Yewa ye kadji. Ndraru, mbaba kafiri ye kadji uka wali wahe mwanahe. Yewa, mbaba kafiri ye kadji uka ntemwe. Mbaba kafiri ye kadji uka ntemwe, ye kadji uka ntemwe. Yewa, eka ye mwana hasilimu, mbaba hahe ye tsi Islamu, ye kafiri. Mdjibu na swala, ye wali wahe ndo, ye wali nde kadhi, ye wali nde mfaume Islamu, ye wali nde mufti, ye wali nde kadhi mo mdjini. Yewa, nde toka wa kwali. Mathalan nganyi quartier Vigneux, au nganyi Noisy, au nda hupvi, yapvo ye fundi mhuu wahe le bavu lila, nde fundi mhuu wahe le bavu lila, harimwa msiri mhuu, wola fundi mhuu yambwa nde naibu au nde kadhi, ye udjuwa haka wali wahe. Ye nde djo ka wali uka ngami wali. Hauka Uislamu yamba, nde mfaume Islamu, wendesao ye dini ya Uislamu. Na wo kwatsi apvasa wafaume wa, wendesao ye dini apva, wangonda, wafaume wendesao ye dini. Ko wafaume wali apva watsudunga shetwani na hizo, yapvo ngatsoba nde makadhi, manaibu na wali. Ye uka dhwamana. Sarelewa. Ye uka wali haumbizi. Hayizo, yapvo ho la mairie, ngondo umbiziwa ni Roberto. Yapvo yo ndola idjo kambilwa twalaka, ime divorcewa. Yapvo ngodjo kamba imenye ndola ya Kiislamu, na hunu ya Kiislamu humbiziwa ha isharia sha Kiislamu. Ha? Humbiziwa ha isharia. Sha hunu, humbiziwa sharia sha Kiislamu la mairie. Hakuna kudja humbiziwa Kiislamu. Ila ngwa mapapier ya mariage ya shizungu. Kudja humbiziwa Kiislamu. Ula ze conditions za Kiislamu kazitsi hule mkana baraka. Ewa, ula ngandzo ze conditions za Kiislamu zika, mazahidi wa Islamu. Ye udjo kombiza ke Islamu. Ya hwambiye ze ndrongo za Kiislamu. Tsiba, yambe za Uislamu. Uza widjuka, ngamhulozo. على ما أمر الله. Hizo Mungu ya amrisha. Bika ya hajao. Wale wadisi, narelewe ndo zaba. Aliso mrielewe ndo. Ewa, awi, awi, awi. Mrielewe ndo, watukufu wa Islamu. Naam. Narenza tuzi habari. Kandza nirépondre na suala wo kanga mafundi, wakohamba apvo ya Kiislamu imenyeha, non, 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 non. Mafundi wawo na wambe, izo nde ze idées zahawo sha, harimwa sisi ze idées ne ze rai ne ze dalili, non, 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 non. Ngapvo ndola ya Kiislamu, c'est autre chose, ngapvo ndola ya kizungu, c'est autre chose, mratsibihanye madhaba, hayatsanganya na mtuzi, non, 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 non. Mratsirenge madhaba, haritsanganya na mtuzi. Watukufu, narenza tu. Ili nileze ndje ishele wakati ngamdjo unisamihi, isheleye wakati neze habari, narenza tu. Aya, narenza tu, haraka. Ipvala tsikanda pvapvi bo watukufu, ba tsibakisha na 5 minutes. Il reste 5 minutes. Ribakisha na 5 minutes. 5 minutes. Ewa 5 minutes. Ambeze nami. Numéro 2, tsimwambia nuka, e numéro 2, le kaburi lo urongoza mndru, le kaburi lo urongoza, ba mwandzo ndjari mwa ze ndrongo ntsanu zilo très important, sisi rilo na mo le kaburi zo liko hamba. Eka mndru asahadziwa, harate masuala, kadjadjibu, e masiku ya mwando ya pviri ze ndrongo ngizo ndziro, le kaburi lo hambia mndru ndrongo mbili. E ya mwando, e wayihaka, e kuhidi bo mwanadamu, ma gharraka bi. E sha tsongeza wandiwaza, waka mdjeuri wandiwaza za barindi. E ya pvili, lo hamba, e pvala kudjadjuwa ukala wo mndru mdzima uka duniani, wo mdzima uka kaburini, yapvo ndo mahala na kandza, na tiya hula za heze mariage, tsikandza nambe uka ngapvo mariage yadjiri Miswiri, Egypte, mwanamme halowolwa ye ze famille piya ziundjiliana, wendo harimwa e salle, horoha harimwa e salle ngwandzo wendo dahoni, le gari litsofanya accident, ye bwana harusi, ne bibi harusi, wafuwa waili wakati udzima. Kwadja wahi wasulu dawa. Kusoni, si wanadamu. Pvanu mndru mdzima nguwo duniani, umdzima nguwo kaburini. Yapvo relewa ile exemple nakandza nambe harimwa e numéro 2. Apvasa ngamdjiyo harimwa zila cinq choses. Aya, ngamdjo apvaha numéro 3. Au katsamba ngizo sept choses. Ze deux ndo la ya hafa yo hambiwa. Ze cinq le kaburi lo urambia sisi rilo nawo. Lirongoza wola, uka kuhide, kuhide. Hudiwaza hunu waka hudja, ihurendedje. Deux, ikudja djoka pvala wo mndru mdzima nguwo kaburini, wo mdzima nguwo akhira. Fundi, narendza twa harimwa ze ndrongo ze ntsanu eza baka pvazi, zilo très important pvazi. Wakati ula le kaburi ngalirongozao o wanadamu walo duniani. فيقول القبر. Le kaburi wakati ula ngalirongozao sisi rilo duniani. Ile kaburi. Ngalirongozao. Ngalirongozao sisi rilio duniani. Ile kaburi lo hamba dje. Na mwishe bo watukufu mregistre ze ndrongo ntsanu zinu. Numéro 3. Eka nganyi prêt, haida mreshe ze ndrongo ntsanu le kaburi liko urongoza mndru eka pvwafu mndru. Eka pvwafu mndru, mndru harate masuala hasa ngu harimwa e adhabu. Yewa. Eka mndru ndo kaburini kadjadjibu e masuala harate ngubihwa na marto na adhabu, le kaburi lo urirongoza si rilo na mo cinq choses. Na mregistre, ngamwendo, numéro 3. Bo funga si pvanu, mndru na tiye j'aime spécial nidjuwe ka nganyi pvanu. Yewa, tsena mndru na pveza tiye j'aime spécial haraka. Baba ngaridjao. Amwandzo niwone ka pvanu msamtiye ze j'aime nimwone nindro pvanu. Niwone ndro. Naam. Numéro 1, le kaburi ngalambao. Garam, awo nde trois, nde trois. يقول القبر, le kaburi lo hamba. يا ابن آدم. E bo mwanadamu. أنا بيت الوحدة. فاجعل القرآن لك مؤنسا. Ya Latif. Le kaburi lo urongoza si rilo na mo uka, e wanadamu mlo duniani. Yewa, masikini moro-tsohishiya. E wanadamu mlo duniani woho. أنا بيت الوحدة. Mi nde nyumba mndru yakoka wayeshe. Yaani comme cellule, ngawe cellule wayeshe. Yaani أنا بيت الوحدة. Mi nde nyumba ya cellule mndru tsoka yeshe. فاجعل القرآن لك مؤنسا. Bahi ndo some Kur'ani hakuu, wandza ye Kur'ani, ba uwende ukoka ndena mndru hunu kaburini, mndru kaka wayeshe, eka mndru yo handze Kur'ani, na mndru isoma hakuu ramwe djadja hunu, ili mndru atsidjoka yeshe. Oh là là. Quel conseil là. Na mnote iyo. Le kaburi lo urirongoza iyo. Eka pvwafu mndru. Hasa ndo kaburini. Hadjihundru yeshe hula. Nguadhibiwa pvo yatsuka ufanya. Hadjihundru yeshe. Bahi le kaburi lo urirongoza sisi rilo na mo. Lo urambia ze ndrongo izo. Na mnote iyo. E wanadamu e, mlo duniani woho. أنا بيت الوحدة. Mi nde nyumba mndru aeshiyo moja tu pvani. فاجعل القرآن لك مؤنسا. Bahi na mdjaaliye Kur'ani ike mwandzani wanyu. Yake mwandzani waho, udo some Kur'ani hakuu. Haina usiku udo buwa mswahafu wesoma. Masihu usome mbapvi wo mtsana, mndru udo some Kur'ani hakuu. Ba wende mndru yakoka na mwandzani hunu, nde usome Kur'ani. Ye Kur'ani nde mndru ko udjaka mwandzani wa mndru hunu. Ya Kur'ani, wo nde mndru uko uruhusiwa, hadja ho kaburini, hadja ho kalantsiza, hakaye nawe, basi, nde Kur'ani. Ewa, nde Kur'ani. Wo nde mndru yakodjo kaburini hado kalantsiza mndru. Hado tembeya ye nawe. القرآن مؤنسا. Ye Kur'ani nde mwandzani yakodja ho kaburini ba. Yapvo haina mndru wandzo akene mndru ho kaburini, yado uhadisiza, utsika weshe, udo na ladha, wefurahiwe naye, ngwandzo uadhibiwa, ya intervenir, ngawe harimwa raha, yakeye nawe, ngawe harimwa furaha, yakeye nawe, ngawe harimwa adhabu, yadje usaidiye, nde Qur'an. Mwenyezi Mungu nadjaaliye ridosome Qur'ani hakuu. Naritseni ya rangu leo, insha Allah. Fundi.